10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. University Loawe pia moyo wangu mama ni ayova watuya elusianle however laftani professor iloke fotoworker pia professor tokita social laftani go watulo atu he ki he ngahi soti aka whenakena toke lau mo whenakena tonga pia mo masani ange whau oe ia i mo ngahi ia i he universi ko whatapuatu ki he kakaitupu ai whonua te whito ki he matakari nana walau nau tolu e whonua, ken pelani, pea ko ato e whakatulou ki he tahene prinsesi la tu fui peka tuko aho, ka koe ikala whikaulahi o Australia o Tonga ki Australia ni isa. Kune me aheni, pe peheki ano ka inga a inga hi haa, ka utai whonua whare a matapure, pea pe foki ki he kau taki lotu, me kau taki o ngahi turi o toa pe i e kolope, ka maa e tonga toa pe mo mea mai au sia e tau whanau. Tai tali reiki mo tolu ki he lo au university lo au, pe mo ne polo kalama i he hoatani ko lo au mo mamani, pe au kui hene ai kuwhawhe me he mananga sene, profesa ino ke fotu huakau, kai whahina ai a tene hanga tataki atu e matala noa pa te matoki whiringa ki ai pe koe tau kawe inga ani o ku ase atu o me ka inga koe ngahi whonua hau he aho ni pe koe kawe inga lahi au pito e nia ka te utuku pe ki a profesa huakau ke ne hanga pe o tataki ma e tau tala noa pe tau toki whononga atu ai pe kai ke uto e whaloloa e huakau ka te wanga tuku atu malo e mawhenga maria mo malo e lama mai ki tau porokala ma. Fa malo pito siua he tala whakatapo e tau porokala ma. Ta pe he foki ki ke hufanga tu pe ai ka lapa tala noa ki ngai ka venga aho ni. Ngoi mea kou whima ke tata noa ka he aho ni siua. Koe anga koe tu unga koe o tau ataina a mitia he kone a wesite Mahare. Ko pure koe asiaina mo lusia was mahino pe o koe ke lava ke ta no ia koe ayo o whakahela ke pure anga whainga mea pa ke hao koe tau tawhaaki koe ke wesite si ua o tau teke poke tau ataina ke rea koe ngai koni stutone o tau teke kia. Ka kutoe fu pulonga ia. Tau pehepe kono whakarea totonu o vare ngā ngau. Pea koe fu mi sini ko ule o mai vare ngā ngau ko ni ke ta whaako e wesite. Koe fu mi sini ia o kupurei e he ngahi kautaha ngau whakapuri koe e ngahi whonua. Tau pehe ko Amerika ko CIA. Ko Britania ko MI6. Koe ongo kautaha te whito ia o kunau hanga o purei ai mitia o maamani. Pena o si alu koe tangata koe na ne mau koe ai emaili. Koe inventa koe emaili koe engineer IT me MIT. Sure. O si alu ia hopo moe mea koe ni. O kui kai ke rea mi
ia mamani ka ku alu ia ma o fu network ka ko ni pe ku ne fola hima he Facebook Koia. ka pau te ke alu ke tangata ko Silva Andrea ko tama ia ko India tupu ka pe Amerika a ko sai o pito ya ko pa ku ne os fola hima ia na ne osi ave ki fare hopo ai ka kai ko ni e nau ko lut ai main media ai ngahi media kautaha media te fito kautaha hange ko eBay ko be ko ngahi kautaha ngā ue whaka internet te fito ko nau tō nau whakapaanga fu ngā ue ko Koia. pea ku au se aluia folahi ke whakamau pea mālohia he hopo hono pure i koe oe mo founga ko nau whai aki siua o kui kai ke ha whakamatala e te o mai kakato ki tukuange mai ki whakamatala ka toi ma o mo me ai o toi whatu tāmaki ange o nau toi ue sia e nau tolu ai whato tolo whaka ekatēmika me ngai whetula te nau hanga nau tolo tanu ha pepa whaka ekatēmika pea te nau toki tuku mai nau tolu ki mui he hingoa kehe o whakatotolo e toko taha kehe o kaiha ase fo i whakatotolo totonu ia e he toko taha kehe o nau loto kene mao e ai fo i whakatotolo ko kau ia ai pe alu e tamu ako hala ata ke te tala mai ha mitia ia mei Amerika ke he feitu e site na e alu e tangata ni o hopo i e mau anga mo mea koe i he mea koe pea ku hau ia o folahi mai mamani pea ka mau teke alu ke Facebook ka he taha e ngahi mitio siua koe tala noa ata peke foi mea koe te alu pe ko mahino pea koe anga ia tu unga koe o kuia mamani he taimini o ko pau teke sio hen sio o ko tua mamani ia mahalo ko auhu e whae tau i vi atom, mafu i vi atom. O kui kai ke iloia e Amerika, e kakai o Amerika, o kai ke nau ilo, o kai ke ilo e Asterian, o kai ke ilo e Lusila, tau hanga noa pe tau tolo e Akapulu, moi mea pe koe talmai koe he tangata koe. O pe ka ha mea o mai ki he mitia ki he kai Amerika. Koe hu ai ofefino encheni o sikulu. Koe hai whahinga mea koia. Koe hai hono mahu inga. Ongo ko ia ke whonu. Ka nau hanga nau tolo tuko e ngahi mea koe o ku hoko mai ai. Koe wakai ho pe penkurapu kai. A whe tuku pe lau miliona ke whakahoko a ke tau koe. Ka te tau tong tala no tātou siua ki he anga o e paloparema koe toloto ai ngahi whonua la ini e Britania, Amerika, Iulope kotoa. Pea mo Lucia, pea mo Siaina, mea whaketaha, ko toake ko. Moi ngahi tu kunga koe o kuia mamane taimini. Aia koe uawhi wa tolu e siua, ka pate tau toi mo uiki ai. O ku kehe au pito, koe mamani kehe i au tau tala noa ki ai. Koe mamani a he ka pau he kai ke naulawa wage koe mea koe neu hoko. He kai ke naulawa ana toa Lucia he tau koe ni. Pe ka pau e nofa Lucia ia o si whaka auha ki whonua koe. He ne wiri taki ke tau ka hiri ko ia. Koe lau whoko e tau i e ne sovereignty mo ne tau atai. O si mahino ki mamani, koe ke te hatahai mamani e tui o tau atai na whonua koe. O kupure i atu e meitua. Pea o ku i loia he ki Palestini kone o Ukraine. Pea o ku laku noa ia mai pene whema o paanga ana ke wesite. Ki he tau pe ku kamata rewa ke ngaua Iulope, ngaua Britania, ngaua Amerika, ai kakai ia. Ke nau whehu ia ngahi mea koe.
Pe ko kona tu ko tau ko ni ke tolonga pehe. Aki e na uhanga o whakamahafu mo hafua. Ka koe mea mahu inga taha ki maamanisi ua. Ai mea koni ke mitia. O ku toloto ai wesi te ia whakapo uri lolo. He kui kai toi tala he ngahi main mitia ai. Ki he kakai ai mea ko hoko. Pea oku si au pito ngahi whakamatala koe ngahi mea ko hoko siwa koe ha uia me he u independent. Ai ongo koe oku mau. Koe foi main media hange koe CNN na koe APS, koe CPS. Ka wa Australian. He ngahi main media ko Australia. Koe ku osta au ngai siwa pa koe fehu uirewa. Ko fe to tonu whakonistu tonu e kakai. Ke nau maua ngai whakamatatia. Ko hana kai ke whahatala noa e umitia ko ni ke hopo na e whakahoko he tangata koe ni. Pea mai fo i set up ko. Kai tuku ki ai ke toi hau pe ia whakamatala ke he kakai e mea na e hoko. Ka koe ke toi ala ke ai pa koe siwa ko kai ko hape he nia ko tau whakamatala o he kai lava he ue siteo. Whakatonu ko ni lama pe ia whakatonu. Ka koe tala noa tau tolu ke lolo tongan. Ai mea ko hoko he aho ni. Koe mea ko hoko he aho ni. O tau hanga noa pe tau tolu. O kai ke tau lela toto e lava pe ke tau puri a pongpong. Ka pau e kikihi ai pe a whahinga koe na wiri ke tau. Koe nau whakatupu e tau e taha. I okore. Oku nau to wheinga ke whakatupu e tau e taha i. E waha o si aina mo. Pea mo Taiwan. Ko hea mea uhoko. Ko whiri ko a Taiwan whakaosi. Maha o pesa te whitunga fulu a ngahi whaha ia ko i Taiwan. I unau whiri nau tolu e ke whakataha ko mo si aina. Ko wheinga independenia maha ko ki whaha i pe walu. Pe tau sio a ngaki ai. Ko e anga whewhere e tau ata tolu. Ko e whetuku ato e mahafu tau mo mea. O kupoto e si ai a ko ke nau whie tau nau tolu. O koe ke nau whie tau nau tolu. He kai ai koe whehui koe ke eke sio. Ka pau ke sai peho o ngā ue au. I he merino. Koe haka ke alua tau. Ka pau ke lotonga lele peho ekonomika au mo o whewhakatau aki o tō atu i he taimi merino. Mo ngahi polo kalama ki ai. Koe haka ke whiri eke. Koe mounu koe watu e Amerika ke ngai whanua westia ke whakalanga tau i aina waha asia. O kai ke tokanga si aina e ki ai. He kuna wilo na toko e mounu. Tau te atu e waka. Mau i lao potu tahi. Oku i kai ke nau toka na toki ai he nau osi ila nau toko e mo. Koe ke te atahe ko hiki ai. Ko hiki e lolo i Amerika tu waki a Putin. Mea koto ape tu waki a Putin. Malo kai whahina kau ki hu atu. Ki he konga uluaki koe ho talanoa. He koutu mahu inga au pito ia. He koe toe poini mahu inga ni ku ke toe hanga tāna ki mahe konga ua. Kou whiapea kuia he konga uluaki. He kuke hanga o mai ai whakaukau mahu inga ai ki hono moloki a e tau ataina o erea i ngāhi whanua wesite. Koe mea whoku tau wanga ki ai ko hono talamai e ongo ai wesite tau inasi ai. O moloki e si aina molusia ai tau ataina o erea. Ka koe foi ata koe niu ki hanga o mai mo whamatala e toko taha koe ni ngā loe hano ingoa. O ku mahu inga ia, he kune tala mai rewa e ia
e kai whahina, koe fo i tala noa koe ki he freedom of speech ia i he ahoni, koe ngā hi uhinga koe na ke tuku mai, o kui kai toi mo onia he wesi te. Ka koku fie tā naki atu ke toi, o ku ai foke ai whakaukau koe o conspiracy theories, ai whainga vavanga ko ia. Ko fie lawe atu, koe mea lahi au pito e ni, he koe mai mea e ua. Kono moloki mono tāpalasia ai totonu, pia mohono ai totonu ki he freedom i he media, i he tawataina e rea. Pia mohono moloki ai totonu ke pulusi ha mea whakaako. Hange koe kanoa koe koe whai. Koe fuke hauia he ngongo, hange ko tala noa, aia ka pau koe mo ni ia ku moloki ia e ngai whanua lalahi e koe nau tolu pe nau pure ia umiti a aho nau ngai whanua he a whangatuku. Ka koe ku whehu i oku ia ne whikau aki mo whakaukau koe conspiracy theory pia koe taha loko hinga pia koe he koe foi whamatala o ke whai mahu inga te kai ke tau whanongo tau tolua e koe foi whamatala ai tangata koe nai e ne UTUP. Ka koe ku lawe pe ku ke pehe ko ane whaangongo kovi pe ia uesite pe koe foi mea to tonu pe ia ku hoko koe mea kotoa pe o tau siwa e tau tolu koe foi ata pe ia o e foi ata e tahaka a kui kai koe reality. Moane tama koe ko ki te poa, a koe ngahi foi ata pene u tau sio ai koe reality. Aia ka koe ku tānaka tu peke ke toi hanga holo i mange ne whikawaki mo conspiracy theory. Pia koe taha o ku rely Apollo ke tau nofo he lau ai tama koe ni e taha. Pe i kai, ka koutuku ate e kai whahena. E si ua koe tala noa koe ke pehe ke ai koe conspiracy theory. O kuosi re ko te hopo ia koe ni me i whare hopo koe Amerika he Supreme Court. Pea kuosi hao e tangata e gino wholahi mai mea na ne present ke whamawanga. Aina? He kai ke toi lau iha taha koe propaganda koe haa koe conspiracy theory. Pea lahi mai he pea. Pea oku whehu ia toi kakaia. Koe ke rifia koe. O pe mai koe ni. Ka more e kumo usai pe ia koe ke toka ngau ki ai. Ka kuau ke mo ilo mo tolu ke natula o ku ia e mea ko ni pe kui kai ni toki hoko ni pe siua. Ku tau e nau ngau. Pe ane fola hai mai ne koe ai kakai koe ni. Koe o mai koe ai e ka conspiracy theory siua. He kuosi fola hai mai e ia mo oni ke whamaua Amerika. Koe me nai whai ake ne hopo. Aina. Pea ku hau ia maalohi he opo he tutu de whakamau. Ka kui kai ke tala ia hao ngongo. Mare. O kai ke toi o mai ia hao ngongo. Ko ia peni o toi hao o wholahi mai e whakamooni na ne awe koe ke whakamauanga. O ki tō kehe e ne ngā uena. O koe ka tamanoa i ansiua. Whiri ke he senatu. Pea ku ka uia he ngahi mea ko whakawhehu ia. O wale pe ko maa uia he tōtana ke whumana ko ai aho nau state. Ange pe ko ngahi palopare piri a ahoni Amerika. O wale pe ku ea tahe na hala ata ke campaigni. O wale pe ku ne maa ue whiri. Ko lotonga alu ke hatai. Ka koe mea ia koe ni. O ku tau alu tau tolu ke tala noa koe ni oku alu koe hingoa oe mea ko Dr. Siva Entre. Alu ke UTUP te ke mau ene UTUP koe ki he whamatala koe ni ke he hopo koe ni. Pea moe fu network
ko ni ne folahi mai e ia ke I lo ke to ta ko Koutu'i e kai whahina Koutu'i kai whahina ku mahino ku ke hanga e koe o toi o mai ai tānaki mahino pe moi fui whakamooni ko ia o toi hanga o mai ai ak mama o ia me he propaganda approach pe koe conspiracy theory ai u whakaukau koe fui mea to tonu eni na e hoko ka kuhange ko ho whakawhehu ia koe hā mea o koe ke o mai ai mea mahu inga koe ni ke freedom of speech I he hopo koe ni Amerika ki hono lomi I mohono fufu ai u whamatala ke o mea o hoko lahi I he mama ni I he te whito koe ni ki he malu koe ngai pure anga hau ko wakai hifo ki he ta taimi o ku ai liliu ai ta sistemi ko tui mahalo te ta whenga peke ha minite e tolu noa pe tolu nima ko inga he motu mai ta proklama to mafuri mea kai te ulawa liliu he taimini ka po te hanga liliu e mate ta proklama ka ko fie omi e ta tala noa mau e ne mafuri pe heni e tau sistem ngā we ko ke mau ki ai ko na pe interneti ka ko fie tu ka kai whahina ta pehepe to ta minite hongo fulu pe ta anima o sene minite wanoa ke to hanga mo hulu I mai ai na ke ki alhaka ne nai ho ta noa ke mea ko ki Lucia ki Lucia mo Ukraine mo whikawaki mo ngai fonua he ko foi ka venga pa ko foi mea ma loho ia mo we sia lahi tau tolo he ahoni e ne hoko ke toi foki mai mua ho tala noa ki ai e kai whahina ka ataki Ko lagi mea koe ta tala noa si iua koe ko tau ia koe ni Ukraine mono whainga I koe ke tu usia I ulope me Lucia I he mawanga ibi koe a Lucia osi whakasisi mai ia he sekretaria Amerika ko fe fine ko Condoleezza Rice I he wafe tatolu pe o kuha o ko mea ko ne ko mama le tai mini ko ya fuhia pe o foi polo kalama na kamata me he wafe tatolu o lere mai ai o oska mata no feinga o mata weni na toki tupu koso hakepe ikai ko talu me he wafe mahiwa mo mea kotoa pe I uena mo ngai whakataha security mo whakarea a Lucia ke ofa mai Amerika o ua teke na toke aluange ke hona uka wafonua he koe mea koe ni na osfeloto I ke a Kopachen I he movete koe a Soviet Union pe mo take o Amerika he taimi koia he kai ke na ulaka whakahahake pe hei kai ke laka whakawesite mai a Lucia I hawhahinga fo pe osi e area koia talu osi area koia mo tau ete atu Amerika ia mo NATO ke ta whakawesite pe mo talu me he wafe mawa mo tala mai e Lucia ofa mai o kui kai ke loto ke hoko whakaki ki he malu hono whanua ai o ange hataha whakotu whananga lo keti ange I he ka whanua pe Lucia e minite nima pe ho whanai ho lo keti ku kai o kongi Moscow o kai ke loto a Lucia ki ai e sai ka pao e minite tolu noa hua taha pe a toki au ka koe uhinga lahi ia na e nofo ai a Lucia koe mea koe nisi ua koe tau nofo tānaki ha whakamatala ko uwhalala anga aina pea mei he ta whaaki koe whakaeke mika o tau mui ko talo mui I mai Ian Chomsky pea mo Professor Messheimer me he ta whaaki koe whakaeke mika he ta whaaki koe ngā au e whaka waha apure a ngā e siua o kuiai e tangata ko Jeffrey Sachs ko tangata ko ni o kuna ngā au e ake United Nations ki whai o au ki Lucia e ne nofo ai o
toni ko ha me a fai he mo ose mo vete ko a Soviet Union. Ko e onga tangata ko ki he tau, ki he whanono ko ki tau mo whakafofua ki he tau. O iai siana se ni a Amerika ko McCracker, mo siana se ni Scott Ritter. Ko Scott Ritter ia na ka he whakama o Rusia mo ne maha mo vete a Soviet Union. Fu ilo ana lahi ana ia mo ne whenga ue aki mo kakai koeni. Ko na ua whakatou osi. Nantu whakamatala o whakawhepaki ki he tau. O whakawhepaki he tau ko ni ka kaika ko ha tau tāna whakamatala siua mea toi taha. Ko tau tāna ki me kakai koeni e kai ko whehu ia e nau ho nau whaala anga anau tō. Pe apu tatau pe mo e hu mai ai tangata ko siwa on trail o hu mai o whakakau wat whakalahi aki. Ai kakai o